Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist. So una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My people, make una come see matter, make una come hear story. As story don boku for the social media space, my people, no be small matter o. My Tatafo gang, make una gather here, my Aproko nation. Make una come hear matter, make I deliver am. I dey take tell me the matter. Hey, hey. Trouble, they say e no dey finish. Ah, my people. Hi, they say every day for the thief, one day for the owner. My people, make una come hear matter o. They say they no dey hide, they gather fire because smoke must expose you. Na be the matter wey don follow. Of course, now una know say we still dey talk about the proud polygamist Yul Edochie matter. My people, no be small matter o. Unto be say the whole matter, e don scatter, e don yakata upon the way wey we no expect am. My people, na Yul last son with May wey dem dey call Zena. Na that one, my people, na we wan talk o. That small boy, that little boy wey don get sense, come know say e papa character no good. My people, wetin you wan talk for this digital era wey we dey now, wey be say small children wey dem dey born today, they don get sense already. Na person go come begin dey fool himself for social media. Na very wrong thing, my people. Make una come see matter o. As the matter enter my table now, I say, hey, na wa. My people, they say the last baby wey May, you know, get for Yul Edochie before all this jakata come happen so, the boy no dey happy with Yul at all. My people, no be small thing o. They say the boy talk say Yul no be papa again because he no behave like papa at all, at all. Say Yul Edochie don abandon am. Hey, my country people, no be small matter o, no be small thing o. They say the small boy say no, Yul Edochie no be papa. The time wey be papa don pass. My people, see word wey pikin carry talk for mouth, you go know say water don pass garri. So Yul Edochie, even though say you and May cut ties, two of una, una relationship no work, una maybe una fall out of love, as you first talk say you and May don fall out of love for many years ago. Say na Judy Austin come revive you again. Na now you know wetin be true love. But those children are innocent. Those children no cause anything. Na wetin una do na produce those children. Those children never, never called for anything. So I dey surprise marriage these days. You go see spouse dey quarrel. They go come put am upon the children. Wetin children cause for inside the matter? Me, I no understand. Na the pikin say make, even though say na the pikin cause the quarrel, una go keep, you go abandon the children. You go imagine, you go see man, e go dey vex for a wife, e no go wan talk to children again. My people, na be this thing so. Hey, hey, my people, make e no come be say all these children now, because they don get right, they don reach to talk for court. If those children now go court now, they come talk say, who wan come get legal rights, full custody of those children? Those children now go throw away you as Yul Edochie. And time dey come, you go suffer. No be by this one say you say you wan get 11 children. Before those your 11 children come grow, how you dey think say you go be? You wey dey 40s now, be you no dey think your age? Eh? Star DK now, how old is Star DK when he wan come give you this thing eat? See these children now wey you get now, wey you get for your young age. You no wan value them. You no know wetin the future holds for you tomorrow. You say na 11 children, na you and wey dem dey call am Ekwesu Judy Austin wan get. Because say una wan get 11 children now, the one wey you get, you wan throway am. You come even insult May go reach say Kambili Chukwu go come back again. And na Judy Austin go, ah, my people. Una dey see matter. And right now, now your last son, Zena, don come out now, come talk say, ah, you are not. Ah, insult upon injury. Say never o, there is no way. My country people, make una see matter. Wetin we go call this one now? Is you putting a role there? Later, e go say na role model. Who e dey model? I no understand. My people, which kind attitude you dey do right now? If Judy Austin is a good woman, as e dey call say na virtuous woman, na good woman, is he not supposed to tell you, advise you, say no matter any quarrel wey you and May get, always go close to the children? No be that one e suppose do, but na evil one na e dey advise you. You no dey see this one dey talk. My people, no be small matter o. They say Yul Edochie, the whole matter, the way e for set, say Yul Edochie be go find pikin for school because my people, they say matter dey court now, you understand? So court now give them so so day. I go still bring that gist come for now because I dey gather the information, never done well. Once I don cook am well, I go come throw am for now. They say court now don talk now, say they want talk custody. Who go get custody of those children? You understand? Full custody of those children, you get, understand? No be 50-50. They no wan share am 50-50. They wan share am full one, my people. So you now, my people, as we take hear the matter, say im dey do kiri kere kere. kerekere, you know, e dey do lovey lovey to the children. Na make una dey see the way e take post Daniela that day. So e dey find love from all those children now. Make no come be say those children turn back on am. Dem say na e go school, go Zina school, go meet am, say, you know, understand, buy things, go. Dem say the boy, as e come out, as e come out, say, ah, your papa come, because the school recognize na, because if e dey carry am the time when Ekwesu never enter the picture, dem dey carry dem dey go school when e dey around, you understand? He was a loving person, no, as we take hear the matter. You know say when you talk somebody bad, you go still talk somebody good. Dem say he was a caring person before Ekwesu enter the picture. Yul Edochie was not playing with his family. He was very proud of the family. Una dey see at that time now, before Ekwesu come. Dem say as e go school now, go see the last son of May now. As e reach there now, dem say the guy come out, e come see say na him papa. Now he say no, he no dey expect anybody. Dem say na your papa wan see you o. Ah, this one na time when papa and pikin una fit talk. You get 1 hour to your father. Dem say the boy say no, he no wan see papa, he no wan talk to papa. Say no be papa. Dem say the boy turn back again. Na so he enter school. Say make the teacher no call am again. Say no, he no get papa. You no be papa. Hey, hey, my people. Dem say Yul Edochie was embarrassed in front of them because this one na insult now. He and he wetin wey go. Dem say as the small boy come. But now, if the brothers, the family here now, dem go say na him mama pack something for him body. And May no be like that. Dem say even May now go dey cover up for you. If the even children ask them, ask say, mostly this last one, ask say, wait, papa. Dem say May go dey cover, say, travel, na work, no worry, go call you, he go do this one. You know, dey protect, you know, make that enmity no dey. Dem say May no one dey block road, make you no get access to the children. He say e no concern am because na their papa. He say e get that free, but Yul Edochie now, since Judy Austin, you enter the picture, he cover him head, he forget say he get family. My people, una dey see matter, no be small thing, no. Dem say na wetin happen. Yul was devastated. He was ashamed the way the boy take do am in public, where principal, a lot of people dey there. You understand now? When dem go call am come, my people, say he wan hand over gift to am. The small boy waka leave am with gift. Hey, my people. RMM. My country people, una dey see say a lot of things dey happen right now o. Yul Edochie, na only Baba God go fit help am o, because sense this guy no get right now. He don lose everything patapata. If you lose woman, does that mean say you go still lose the children join? Why you no go use your brain, use your sense, make you take achieve wetin you get? You understand? Gather matter, you no fit, you dey run kitikiti, you dey run katakata. I no know dey pursue, you dey run follow second hand wey you carry. Ekwesu. Hey, my people, no be small matter. Trouble dey say e no dey finish, my country people. Una trust Time Gist na correct update. Now I dey come throway for here. I no dey carry matter wey no done. I dey cook am well before I dey carry am dey come o. My people, matter dey. This year, oh, no be small matter. But my people, before I continue, make I greet my correct, correct people wey dey the house. How una dey, my country people? Now I greet una according to una time and location. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor. Make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come across. My returning G, twale, twale for now. I no take una love for granted o, as una dey support me, na so better, better thing go dey follow. My people, abeg make una no forget to help me and like and share. My returning G, una know say I no dey take una love for granted o. Abeg make una continue to dey share to una community, to una village people. Make una no forget to like and make we jam for the comment section wetin una think about how Yul son Heart, the last baby of May, wetin he do, whether wetin una think, my people. Una feel say that small boy too react, or na the normal thing wey he suppose do you, na he just do so. My people, make una gist am for the comment section. Make una no forget to like and share as I first talk. Make una stay safe, make una no look for trouble, because Yul Edochie no wan receive sense. Ah, this is too bad. I go see all of una jejely for my next upload. Una bye bye yo.